وجد الغلاء الفريق كان في نادي شباب عين فروم الفريق المهم من بعد ما كان عندي معلومات عن الفريق يملك يعني ارتباط النادي والمسؤول وجد تخصم شوية مع الخبرة شوية مع الثقة بالنفس خاصة يعني بعد الهزيمة التالية الدولية يعني في ثلاث دقائق رغم ان الهزيمة يعني على حسب المعلومات ما تعيش على المستوى تاع الفريق دونك جي ديسيدي باش نبدي المسؤولية تاع الفريق ونخرجوا كيما قلت ونديروا بطولة في المستوى بغينا اليوم يعني يكون التكليف سيتو ابري لو شونجمون تاع لو ستاف التكنيك ولكن كما نقول لكم ما اكتشفناش اليوم رغم ذلك يعني رغم هذا الخساره ممكن نشكر اللاعبين على الاداء تاعهم اللي كانوا يعني في المستوى خاصه يعني في الشوط الثاني الشوط الاول ما ظهرناش كل الامكانيات تاعنا نظرا للمعنويه تاع الفريق اللي هو كان خايف من الثقه هزيمه قلنا الشوط الاول كسبنا بعض الثقه في النفسيه تاع اللاعبين الشوط الثاني ادينا خاصه يعني من ناحيه المدافعين تاعنا اللي كنا احنا الاقرب باش نسجلوا الهدف يعني في كل وقت في اي وقت بعد من كانت فرصنا ولكن كانت خاصتنا يعني اللمسه الاخيره يعني ثاني باس اللي ما كانتش تمر نقول بلي فريق بالعباس نقول بلي كان محطوط مع الهدف تاعو يعني نصف فرصه سجل لي الهدف بطريقه يعني غريبه يعني حتى يعني حتى اللاعب ما يعني غطى طلع 10 خطوات ولا دير هذا ما كنتش دونك نقول بلي كان الحق كان مع الفريق تاع العباس على كل حال المهم بالنسبه لنا حنايا رغم الهزيمه لكن لازم كل واحد في اللاعبين ولا المستقبل يكون متفائلين نظر الاداء وان شاء الله يعني المقابله اللي جايه اللي مش مقابله سهله مقابله صعيبه نحاولوا باش نرفعوا المعنويه تاع اللاعبين تاعنا حد كما يلزم بدون ما نضغطوا اللاعبين وان شاء الله يكون التكليف وتكون انطلاقه صحيحه تاع الفريق. ماشي كيما كيما خوف الاضرار ولا في الدار. هذه صراحه اي فريق اي مدرب حتى ما تكونش عنده حتى يعني في يخمم باش يجي باش يلعب في بارتي تو كونفيونس هذيك يعني توش باش شوف انا ما نخممش سواء الفريق تاعي ولا لا هذه الفلسفه تاع الفريق تاعك الفلسفه تاع المدرب تدخل باش تلعب ولكن نلعبوا في الامكانيات تاعنا نلعبنا مع فريق اللي عنده يعني لاعبين ذو الخبره عندهم الاستحواذ تاع الكره في الميدان كانوا من احسن ولكن طيب 90 دقيقة ما فيهمش حتى اوكي اوكازيون رغم البورسونتاج عند البورسون دو كوار تاع الحباس نلعب الامكانيات تاعنا سي لي جوار ديكسبيريونس سي تو لي بوي دو تيرا ولا لي باكون دي سي ديسكريبسيون جوار دونك انا اللي كان بالنسبة لنا سي دو ترافاي لو بلوك ديفونسيف تاعنا لي بار سي دو بلي ريزيستانس سي تو يعني خاصة اللاعبين عندهم سي دو ترافاي ليش ناخذ كرموي بدل ما كيدير باس ديسيف ونقولوا بلي رجعنا الى حد ذاك التمرين ومن بعد يعني اللي كنا ديال الكلاس دابا ما كناش يعني نضيعوا البولا يعني الكره بسهوله كنا نعرفوا الامكانيات تاعنا خاصه في الاستجابة واش نقول بلي احنا نلعبوا بوكو بليس اوبسيون دو بالون ولا ديسك قلنا ثاني سي بون سيكولوجي كاين يعني ما تحضروش خاصك تما واش الامكانيات اللي تلعبوا شفتهم يعني بريزونتيرمون شفتهم واش كيفاش يلعبوا مع ذلك يعني احنا اللي كنا يعني اقرب للسجن كانت عندنا في الشهر الاول كان وشو الثاني كانت نوع من ثلاثة ولا أربعة ونص كنا غير باش نسجلوا ولكن نقول بلي كانت فعالية شوية خاصنا ولا كانت غير خاصنا. هزيمة مرة شوية شوية. هزيمة مرة من ناحية نتيجة ريزيطا تكنيك ولكن من ناحية الأداء نقول بلي احنا مقتنعين بالأداء تاعنا سي كوسا واحد اللي يلعب وكي يخسر المقابلة بهذه الطريقة وبهذا الهدف سي مرة واحد يجي Donc c'est le risque, on a pris ce risque. On a quand même investi malgré les joueurs, dans la transition défensive, comment trouver cet équilibre. Et heureusement, ils ont eu des attaques, des contre-attaques, mais plus des contre-attaques précipitées, donc ils n'ont pas pu la poser pour pouvoir conclure. Voilà, on avait quand même des guerriers, des joueurs qui étaient déterminés à gagner les duels, même à 1-5.
en Allemagne. Donc, c'est le risque quand tu joues chez toi, quand tu as besoin d'assurer la victoire. On doit attaquer avec le maximum de joueurs possible. Donc, Malin a quand même une participation par les latéraux, une participation par le milieu axial. Malin, c'est une obligation. Donc, Badin, on avait vu le premier mi-temps. Il y avait des ballons qui arrivaient, qui faisaient 8 mètres à 13, mais on n'avait pas assez de présence. Pour la deuxième mi-temps, on a discuté avec les joueurs. Et j'ai rappelé que pour passer les blocs Egda, il faut dédoubler plus les passes, il faut jouer en appui soutien remise, il faut jouer Malin en 1-2 surface adverse. Et voilà, donc avec les changements, les choses ont été en ascendant chaque fois, et jusqu'à ce qu'on a trouvé la fin. Donc ça pouvait être sur banalité, ça pouvait être sur un cafouillage, ça pouvait être sur un pénalty premier du temps. Donc voilà, c'est des matchs assez serrés, très fermés d'un côté, et d'un côté, il n'y a qu'une équipe qui fait le jeu. C'est toujours le premier Malin à Ahmed Chimoun Chouf, où pas mal de matchs, de telle sorte, toutes les équipes qui viennent de l'Arbès, en principe, vont fermer le jeu, puis à nous de trouver la solution, à nous d'être beaucoup plus percutants. Et puis, Inch'Allah, pour l'instant, de Malin, depuis le début du match, on arrive à ouvrir le score. Cher, on a l'impression que l'USMB se recherche encore, surtout au niveau du secteur l'attaque, au niveau de l'attaque. Se recherche comment ? Bon, monsieur. Se recherche, mais par rapport à quoi ? Juste au bon timing pour conclure. Donc, se cherche, oui, il y a un adversaire qui nous bloque aussi. Hein. Donc, ils sont regroupés 10 derrière. C'est pas évident de trouver les espaces et les intervalles. Et avec ça, Malin, on a monopolisé le jeu, on a eu le ballon à notre camp, puis on a cherché, donc, à pénétrer, à percer. Et on est arrivé. On se cherche, non, on ne se cherche pas, on s'est trouvé. Par contre, Malin, on ne peut pas qu'il y a un adversaire. Merci. De l'improvisation chez certains joueurs. L'improvisation, elle fait partie de la vie du football. Malheureusement, elle fait partie du football. On donne des consignes. Mais le moment où le joueur a le ballon, on le rache, il reste sur la pression, il y a certains joueurs d'expérience qui vont jouer. Il a de la pression. L'expérience fait faire de la pression. Dans les défenses, tout le monde est tout. Vous voulez la faire de la pression. Ah, ce que vous voulez dire par la mobilisation, j'ai la pression en général. La manière on a travaillé certaines choses, donc il y a des mouvements qui se créent sur le côté, il y a des mouvements qui se créent dans l'axe par rapport au porteur du ballon. Donc il y a un ballon, un mouvement ballon, des possibilités de jouer. Mais c'est à lui de choisir. L'important, les joueurs autour de lui, qu'ils ont Habsi, moi, qu'ils ont besoin. Tout le monde a travaillé.